fly, huh? So, what's it like having such a short life cycle? It's great, mister. When I grow up, I'm gonna... Wish I had done more with my life, sonny. The forest trembles at the passing of the humble fruit fly. Døgn flu, hva? Nå, men hvordan føles det at have sådan en kort livscyklus? Det er helt fint, det er snak. Når jeg bliver skor, så vil jeg nok ønske, at jeg har fået mere ud af mit liv. Så lykker jeg. Skoven skælper ved den ydmyge bananflues bortgang. Hvad skulle kärpäne vai? Mitä tuntuu elää niin lyhyttä kiertoa? Huisin kivaa sitä, kun mä kasvan. Mä toivon, et olisin ehtinyt elämässäni enemmän, poju. Koko metsä tärisee tuon banaanikärpäsen muistoksi. Banaanflue, hä? Og snære å ha så kort livscyklus. Helt topp, altså! Når jeg visste ut... Skulle jeg ønske... At jeg hadde fått mer ut av livet, gutt! Skogen skjelver han, stakkars lille bananfluens død. Fruktfluga, va? Så hur då? Og så kort livscykel? Ja, i toppen, når jeg blir stor. Så kommer jeg ønske jeg ihop med hele mitt liv, Ågermann. Känn hur skogen själv när denna fruktfluga gått hädan.